Tising marling agu ju tana. 16 second rea kono oko kona kaboe tana, Umbul, ando Sarjomba, ando Manijang Ken Jibon. Nen api kaboe tea kono ko nen ling sagom ju tada. Endo mar nen kaboe rea kono ko bu leleya, ando bu bugi lika molong kore bu solong echa, video kore nen rea jodi kono ko jur do, nabu inta ar bu rike daiye mente. Endo mar pure kaga ari kinen 1 number rea kono bu leya. 1 number rea kono ban tana abina. 1 number kono ban tana. Umbul kaboe ren duru do okoe? Umbul kaboe chi Umbul kaboe do kabita do okoe ol led taikina? Chi enren kaboe do okoe? Mener do en chilike nimpar hanal kul akana, ma re mena Janum Sing Soy, chi A re mena Kamal Lochan Kora, chi U re mena Jaipal Sing Purti, chi U re mena Mali Saman. Endo okoe cha ol led taikina nen Umbul kaboe do? Endo nenre abina hanal ba tana. Nenre ba tana abina hanal U re mena Danang Jaipal Sing Purti. Chi Danang yana Jaipal Sing Purti tekin ol led taikina nen Umbul kaboe ren duru do akin tana. Endo mar arpa bu leya. Arpa kono bu leya, 2 number re kono. 2 number re kono ban tana. Umbul kaboe re duru chinae jagar sanang tana? Endo nen Umbul kaboe re chinae jagar marsal tana, jagar sanang tana chi. Ma re mena diri ko rea, chine rea jagar tana? Diri ko rea, chi A re mena daru ko rea, chi U re ho ko rea, chi U re mena gada da rea. Chine rea jagar tana nen Umbul kaboe re do? Endo nenre abina hanal ba tana, A re mena daru ko rea, daru, buru daru rea jagar tana. Chi daru ko rea mene re thik, daru ko rea jagar tana. Endo arpa bu leya mar 3 number re kono. 3 number re kono oban tana abena. Chena tain re da'a gama kiya ijuye? Endo nenre, enre kono chundule tana, chine tain re da'a gama kiya ijuye? Endo nenre hanal ko ulakana chilika nimpare. Ma re mena diri ko tain re, chia a re mena buru daru ko te, chi u re mena jiu jontu ko te, chi yu re mena gada da'a ko te. China tain re da'a gama kiya ijuye mente. Endo nenre abena hanal hobao tana. A re mena buru daru ko te. Daru ko te gama do kiyaya mente bu adana. Jodi kon pare buru daru banuma, enpa esu kom te gamaya. Endo gama da'a pure ka tayu'a mente, pure ka gamaya mente. Endo buru daru chi tain tiya esu durkara da'a kiya lagi. Endo mara arpa bu leya kono 4 number re kono bu leya. 4 number re kono bu leya. China lagid na barsing hoyo gama banoyana? China lagid na barsing hoyo gama banoyana? Endo nimpar hanal ko ulakana chilika, ma re mena diri ko banoyante, chi a re mena buru daru ko banoyante, chi u re mena jiu jontu ko bangko yante, chi yu re mena gada da'a ko banoyante. Endo chikene mente na barsing do hoyo gama banoyana? Endo nenre abena hanal bao tana. A re mena buru daru ko banoyante. Buru daru saben ko ma'a aming chaba keda. Ente en hoyo gama do ar lika banoyana. Chi sumuki banoyana menteya. Sumuki banoyana nemire diri daru mane buru daru banoyante. Endo mar chirgel keda nenre kono arpa bu leya kono. Nabu udu rike te acha nena ko. Endo mar arpa bu leya. 5 number kono bu leya. 5 number kono abena oban tana. Sarjom ba dumbe Kaboe ren dudu do okoe? Sarjom ba dumbe nen kaboe do okoe olakada? Endo nin pa hanal do bo leya chili ko, ma re mena Lal Singh Koda, chi a re mena Kamal Lochan Koda ho, chi u re mena Jaipal Singh Soe, chi u re mena Charan Hasda. Endo okoe cha oltada nen Sarjom ba dumbe do? Endo enre abena hanal baotana. A re mena Kamal Lochan Koda ho tekin oltada nen Sarjom ba dumbe kaboe do. Endo mara arpa bu leleya, kono arpa bu leya, 6 number re kono. 6 number kono re hontana abena kono. Dudu okoe lundu lundu neli tana? Endo en dureng re sagom mise tada, chi dudu sae sae chi lundu lundu nepel tana mente kaji tana, okoe cha kaji tana? Endo nimpa hanal olakana chili ko, ma re mena seped e kaji tana, chi a re mena hapanam e kaji tana, chi u re mena gaya kaji tana, chi u re mena budi era kaji tana. Okoe cha kaji tana? Endo nen re abena hanal baotana, a re mena hapanam e kaji tana. Hapanam chi kuri taikena. Endo kuri do mene do hapanam ge. Endo hapanam e kaji taikena. Chi ga am do okon kuri lundu lundum nepel tana men lekana dureng tana, dureng hisab te kaji tana mente. Endo mar arpa bu leya kono. Arpa 7 number kono bu leya. 7 number kono re abena kono mena. Dudu kuri ke chena kuli taikena? Endo dudu en kuri ke chena kaji tai, chi chena kuli taikena? Endo ninpa re hanal ko olakana chili ko, soma e kuli taikena, chi a re mena hasu dukuriya kuli taikena, chi u re mena unurume kuli taikena, chi u re mena hatui kuli taikena. Upas ena mena uri. Endo ninpa re Enre, aur endo nenre hanal hobao tana bena, uire bena unurume kuli taikina. Unurum mente ado amdom okon kili tana, ama nutum chine tana men lekana, ina ko kuli taikina. Ando kili ko, kili jati ko kuli taikina. Enen unurum mener do, ina do unurume kuli taikina. Endo mara arpa bu leya 8 number kono. 8 number kono re abena kono bantana. Kili, kili mili, kili songoti. Latar notor dari chundu leben. Do latar notor dari do chine taikina? Kili mili, kili songoti. Chanab do en latar notor do chine taikina? Enpa bu salai chiri ke mare mena nutum go jagarañ ben, chi are mena kili go udubañ ben, udubañ ben, udubañ ben rem. O, kili go udubañ rem. Chi uire mena kili go nudubañ me. Chi okore auri ni na nikage iyen tana. Auri tabu. Chi latar re mena, U re mena jati go chundulen me. Endo okona cha kaji en latar notor do mena? Endo nenre abena hanal hobao tana. Uire mena, okona chi, nen uire mena, kili go nudubañ me menteya. Kili mili, kili songoti, kili go nudubañ me menteya, latar notor do taikina. Endo mar arpa bu leya, 9 number re kono. 9 number re kono mena abena kono. Nenre en kaboy tana, mani, mani jangken jibon kaboy ren duru do okoy? Mani jangken jibon, nen kaboy do okoy ol tara, chi nen ren duru do okoy tana? Do nimpare hanal kul akana, chili ko mare mena Saraswati Gagarai, chi A re mena Gangi Kora, chi U re mena Santi Gagarai, chi U re mena Damayanti Singh. Do nenre abena hanal hobao tana, nenre abena hanal hobao tana, mani jangken jibon re, nenre ol tada ᱩᱭ re mina santi gagarai ol tada. Endo mara ar pa bu leya, tundu ria kono na bu leya. 10 number ria kono, chi tundu ria anna ge tana. Endo nenre abina kono oban tana. Nenre kono oban tana abina. Duru china mente dukuyene? Endo duru china mente dukuyene nen mani jangken jibon redo? Endo nen pare bu leya, hanal ko chili ko mara mena, nepel bano yante, yana, chi ar mena landa jagar bano yana, chi ui re mena kuli jagar bano yana, chi ui re mena kiya ke piya bano yana. Nenre barete lo kin jappa gare yana. Barete durunge tana, endo atar chine bano yante, dukuyene nen duru do? Endo nenre abina hanal ba tana. Ui re mena kuli jagar bano yana. Chi misite kui barete kae kuli jagar ki, ente dukuyene. Endo ne minge kono hanal kodo ling agulda. Endo nen kabo ete, nelke ete, chi ayum kete chili kibu ada keda, comment re bu jagar kulecha. Endo jodi nen channel re nama ge bu ju kando, nen channel re nama bu bita kando, nen channel bu subscribe tacha. Endo inkan patika ko, suya suya patika ko abu ta su anja bitana, nel daiye. Endo mar ninta juka nel bita ken lagid sabin ko esu esu bitiem ando juar ge.